Eleni yw'r tro cyntaf i'r sioe gael ei chynnal ac mae wedi cael ei threfnu gan Gymdeithas Brydwyr Ifanc Gwartheg Jerseys Cymru a Swydd Ymwythig. Mae yna gystadlaethau i loi, gwartheg ac i drinwyr ifanc ac maen nhw wedi cael cefnogaeth dda gyda 30 o'r jerseys yn cael eu harddangos. Chwarae teg iddyn nhw'n dechrau sioe fach newydd. Mae'n neis i weld bod gefn gwlad yn dal i fynd yn yma gyda'r bethau yma sy'n dal ni nôl trwy'r amser. Mae'r safon yn wych, mae rai fi wedi, taw Holstein i fi yn wreiddiol, ond na mae rai fi wedi, mae safon y jerseys yma, ond ni'n ystyried bod gwartheg mor dda gyda ni yma yn Sir Gyfyrddin fel adeg Cymru de. Chi'n meddwl bod y sioe hon yn bach yn gynnar yn y flwyddyn? Na, dim yn barn fi. Mae rhaid y da yn barod i sioe am heddi. Mae trisiedi yn barod i heddi, ond falle mae rhai yn ffresh. Falle yn 3 wythnos neu mis, maen nhw'n barod i'r sioe gyntaf am y blwyddyn. Ond mae'n neis, mae pawb yn dod mas, gyda'r boes y jerseys yn dod mas, cael sbri, sioe yn y da nhw a cael hwyl. Wel, Rhys a Fiona wedi oriau o arddangos. Chi siŵr fod wedi blino'n lan. Siŵr mae'r safon wedi bod yn cyffredinol yma? Wel, mae safon wedi bod yn wych o'r dosbarth gyntaf i'r dosbarth diwetha a mae wedi bod yn bleser fod yn part o'r sioe a gobeithio eithrio o gryfder i gryfder am y blynydde yna maith i ddod So, cegil yn ei gil o wobr yn y sioe, yn ei bach yn siomedig, falle yn ei meddwl. Cyfer ar ôl pawb yn y lan i fi, i gweud bod ni wedi cael ei robo yn y fe, ffwrna mae sioe am hyn, fi'n gwybod. Felly ni wella, mae bethau da ni difri arno, gyda ni ail yn y sioe llia a drydydd, a ni weddol bles a hwnna. So, mae lot da ni i gweithio arno, dim ond cymryd ymlaen, gallwn ni fynd o hyn. A'r plant, maen nhw mor gystadleuol gyda chi. Pwy sydd wedi gwneud orau heddi? Rydian fi'n credu, fe, ond wrth gwrs fe oedd mewn yn rhan fwyaf dosbarthiadau, felly fe oedd wedi cael, ond nath y tri yn dda iawn. Yn gyfrifol am roi trefn ar yr holl gystadleuwyr, mae'r beirniad Izzy Whittaker o Swydd Ymwythig. Ac ar ôl oriau o gystadlu, fe oedd prif wobrau'r dydd yn lleol i deulu Evans, fferm Nantyci, gyda Nicel Longsil Crescent Zulu yn cyrraedd y brig. Wel, llongyfarchiadau mowr i chi am ennill y bencampwriaeth, ond hefyd yr is-bencampwriaeth. Do, ni wedi gwneud i heno y tro cyntaf. Os sawl blwyddyn ni wedi dechrau ffarmo o 6, dechreuon ni godro a dod fan hyn a ennill y 2 glas mwyaf yn y sioe. Mae'n real credit i'r pawb sydd wedi helpu ni. Diwrnod i gofio, mae'n siŵr. Ydy, mae'n diwrnod i gofio. A Helen wedyn y ferch, teithio wedi bod yn brysur iawn yn trefnu, yn helpu drefnu'r diwrnod. So wedi bod cael bod yn rhan o'r pwyllgor sydd wedi bod yn trefnu, a mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, a mae pawb wedi dod i cefnogi ni sydd wedi bod yn ardderchog. Wel, llongyfarchiadau mowr i'r ddwy ohonoch chi, a pob lwc nawr dy gweddill y sioeau. Diolch yn fawr iawn.